Март 8 иаҵоу аԥхарра рдыруеит знык иадамхаргьы ашәҭқәа ҳамҭас изухьоу аҳәса. Уи амш аҽны ҭыԥҳак, ԥҳәыск шәҭыда даанхар ииашам. Ус шәимыхьырц азы арҭ амшқәа рзы хҩаха рымамкәа, ашәҭеизгаҩцәа шәҭыла рыҽдырхиахьеит. Адунеи иадыруа аԥштәқәа зегьы еизгоуп Аҟәатәи аџьармыкьаҿы. Ишәгәаԥхо шәҭык жәбазар, шәтелербага иақәҭышәх, аахәараан ишәгәалашәарц уи зеиԥшроу. Март 8 еиҳарак иадырҳәало аҷльупанқәа роуп, ааԥынразы ишәҭуа шәҭыхқәоуп азы. Аҷльупанқәа зегь џьарак ианеилагыло, дәы ԥшӡак аҟны уҟазшәа унарбоит. Ҳаргьы иара ҳаҟоуп ҳәа ҿызҭуа егьырҭ ашәҭқәагьы шәнарыхәаԥш, ҟаԥшьыла еилаҳәоу агәыл ԥшӡақәа ракәзар, ахацәа салам шәырҭоит. Убасгьы иҟәашкакаараӡа еибыҭоу иссуа агәылқәа март 8 аҽны ишәзыԥшуп. На 8 марта точно тюльпаны, тюльпаны и тюльпаны, потому что как-то сезонный цветок, наверное, поэтому, ну, в первую очередь тюльпаны, потом уже и розы, и всякие, это на вкус, знаете, у людей разный вкус. Сегодня с утра у меня пока ещё одна композиция на заказ. Я думаю, что уже видно, что люди проходят, смотрят, присматриваются. Ан, анду, аԥҳа, аиаҳәшьа, март 8 аҽны ирзааигәоу ауаа рҟынтәи ашәҭқәа ирзыԥшуп, еиҳарак ахацәа шәҟынтәи. Ашәҭ зҭиуа иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа раан зыԥсҭазаара лара лыда изымбо ахацәа рхыԥхьаӡара иаҳа ишацлаз. Аҿар рыдагьы зықәрахь инеихьоу ахацәа убарҭоуп, рҳәоит дара. Ашәҭқәа зеиԥшроу? Ну, смотря букет шаарҵо еиԥш, излыху еиԥш, иҟоуп ашәҭқәа зыхәҳәа ракәу, голландские розақәа рыхәқәа цәгьоуп. Март 8 аҽны есымша нас ара ауаа рацәоуп, ус Рацәоуп. Ишԥамҩаԥысуеи? Март 8 аҽны аԥшьахагьы уоуӡом. Ирацәаны, нас, рыҳәса рзыҳәан ирацәаны ахацәагьы аауеит, ирзаархәоит аҷкәынцәа. Иарбан шәҭу дара иаҳа иалырхуа, нас, аԥыжәара змоу? Обычно тюльпанқәагьы ргоит, абарҭ кустовойқәа, ашәҭқәа. Иаҳа ирацәаны изычҳауа ҳәа ирыԥхьаӡо. Еиҳараӡак ашәҭқәа абра ижәбо зегьы-зегьы Урыстәылантәи иаагақәа роуп. Сара есышықәса абра саҳәшьа лҟны саауеит, исылцхраауеит. 9, 7, 8 рзын цхыраара рхәыр рҭахуп. Избанзар, ауаа рацәаҩуп. Ашәҭқәа рыхә еиуеиԥшым, дасу имч зықәхо ашәҭ хымԥада иоуеит. Аҟәатәи аџьармыкьаҿ 150 мааҭ ҳәа хар змам атюльпанқәа аухәар ауеит. Уи аҩыза ахә ҵыԥхгьы иҟан. Голландиатәи агәыл акәзар, ахә духеит, 500 мааҭ иркуеит акы. Аха уи иаанагаӡом март 8 абжьашәыжьыр ауеит ҳәа. Ирышәҭо ашәҭ ахә акәӡам ихадоу, иахьшәашәмыжьыз ауп, ишәхашәмыршҭын. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Нарсоу Ҵелкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.